Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík Epril 2017, cúkurbaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror surki. Busidongor elakar mazé saikel loi aza gorédde Ruáingga ókkolottu mutubi loi Mogor fuain loi mili thiañ foicá luwat asé. India Jammu bout din nogor hóde híyanor mazé hodún Ruáinggar zoguri ókkol accíl, ziínor mazé zindigi guzara goittó híin furai di félaiyé no uán foijjonto. Busidongor oor saidor mazé asé dé Ruáingga ókkol solafira gorí no farer, hár cisor kuzulli hókumottú loiyaré tes maredde yíanolla. Cáfoddiya Zailla farattu wafes Arkanot zargói dé fañszon Ruáinggare BDR e guli mariyaré duzon intekal ói giyói, baki lac asé ehón Bangladecor hospitalot. Mongdur uttore London Gerekkalir ekzon Ruáinggaye sekkengor hamoré kuzulli loiyaré gorér, ziyanolla Ruáingga ókkol beca beci perecan. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Busidongor elakar mazé rastattú aza gorédde Ruáingga ókkol zetará beci sa motorsaikel loi nizor femili solaibálla buliyaré bára mare, héndilla Ruáingga ókkoloré ehón beca beci perecan gorér. Hás gorí rastar mazé táke dé mutubi fulic loi ar hítarar fúañti hodún Mogor fuain táke hítara giyói dé háillaiyó. Ekzon Ruáingga zibár nam Muhammod Nobi, bafor nam Basa Miya. Híbaye foila binna motorsaikel loi zadde woktór mazé 1000 thiañ loiyaré ekkán ek dinolla habos diyé solafira goríbolla. Yá baade házoinna óiye dé woktór mazé habos yían loi félaiyaré arekkán diyé, hé báro 1000 thiañ loiyé. No dedde yíanolla buliyaré beca beci maradóra goijjé Mogor fuain loi ar mutubi fulic loi. Héndilla ódde dé arekzon Ruáingga. Dabburi Congor Cúna Miya, bafor nam Abu Toiyub, ibáttu yó 4000 thiañ loiyé. Endilla fottí thaimor mazé Ruáingga ókkolottu monzokka zulum gorí thiañ luwat asé dé. Giyói dé raitta raitor 3 bazde tunor mazé India Jammu bout din nogor hóde híyanor mazé Ruáingga ókkol táke dé no uán foijjonto zoguri bacá accíl. Acanokot Indur dhai uggúa aiyaré bacágin saf gorí furai di félaiyé. Honókkan sóru samano niyalai no fare. Ehón hítara beca beci behalotor mazé asé. Zedin loti Indiar mazé asé dé Ruáingga ókkolor uore zulum goríbar Hindu ókkole plan gorí cúru goijjé, héñttu loti hítararé beca beci perecan gorát asé. Ehón saf gorí dorbodor ói giyói, zedún Indiat asé dé Ruáingga ókkol asé, hítaralla buliyaré hár zagar mazé héndilla mamela ókkol gorát asé, mogor hákikotot hítara ódde dé zulumor cíkar boni roiyé dé yían zanaiyé. Busidongor oor saidor mazé asé dé Ruáingga ókkol ehón beca beci perecanor mazé asé. Hítara luma solafira gorí no farer hókumotor zulumolla buliyaré. Yá baade sur gorí hátkana mura fara zaibolla buliyaré zodi kucíc goré dé óile hár ekkán cisor kuzulli loiyaré boi táikke hodún Ruáingga ókkol, ziíne hókumot loi hámica miliyaré táke héndilla Ruáingga ókkole. Ehón hás gorí Ruáingga ókkol solafira gorí no faredde woktór mazé sur gorí resor foranor laloc no goríyaré fuain suaindor hañdari fúni no fariyaré baade zade woktór mazé héndilla wafes abecor mazé murattu gas bac loiyaré héçe yó thiañ diya forer, hár ekkán cisor kuzulli loiyaré nizor koumoré endilla gorí perecan gorédde, zendilla elakar Ruáingga ókkole beca beci perecani gorí tamam Ruáingga ókkoloré zanaiyé. Fúañti fúañti sirif ham híin no goré hítara, yá baade aró óiya no óiya theramor mazé hóbor ókkol diyaré, héttu yó ódde dé 24 gónta Ruáingga ókkoloré perecan rakíbolla buliyaré, endilla óiya no óiya hóbor loi farar mazé fulic militari aní aní endilla yó zulum goré dé yíano tamam Ruáingga ókkoloré zanaiyé. Ar manúic ín honnín dé híin ehón nam no hoileyó mogor arekbaror mazé hítarar nam ódde dé duniyar Ruáinggar muúntu ai zaibogói. Manúic ín icárar sáñte hoó foredde óile manúic ín óilde tinnán farar, ekkán fara óilde Códar fara, Uacílla fara, Riyazimma fara, e tiné farar fañszon Ruáingga iíne perecan gorédde yían zanaiyé, ziín hítara buzíbo hén hoiyaré farattú zanaiyé. Bangladecor Teknafor elaka Cáfoddiya Zailla fara hoóde yíanottú giyói dé raitta wafes Arkanor mazé zargói dé fañssúa manúic no loiyaré, ziín Mongdur doine Nolboinna hoóde hé farat de yían zana giyé. Ar hítararé BDR e dhaikké dé woktór mazé ítara fúinne no fúne yían hoi no fare, mogor lasottú hítararé guli solaiyé dé woktór mazé sairzonor gaar mazé foijjé, héçe duizon fúañti intekal ói giyói, uggúa jowan maiyafuaiyó asé. Yá baade ehón hítararé Teknaf ainníl, Teknaf hospitalottu Koksbazar Sodor Hospital hoóde yíanor mazé aniyaré raikké dé yían zana giyé. Yá baade ítarallói ehón foijjonto honó manúic dol ói nofarér, ar lac adde endilla zetará zane asé guli háiya hítara yó hospitalor mazé asé dé yíano zana giyé. Ar ehónor thaimor mazé Arkanor mazé Ruáingga ókkol dabai ocúd goitté bicí duk fadde yíanolla buliyaré bicí dhoóñr dhoóñr siriyas biyaram loiyaré Bangladecór hékule kessú dabai goríbolla ar oinno oinno zorurot ókkol fura goríbolla buli aiyé, ziín 2 din 3 din baade wafes ódede, zeéngorí fare héngorí ítara zagói. Héndilla thaimor mazé ehón bordar Teknafor elakar mazé becá bicí dunú dhákottú gorom gorónor zoriya héndilla Ruáinggar zan ókkol din bodin zat asé dé yían zanaiyé. Yá baade Ruáingga ókkolor uore héndilla foñtó gañçe zan zongói, foñtó gañçe zanaza sára, kobor sára, zomin sára, héndilla fúrai zongói, yían boni giyégói buliyaré lac dekké dé manúic ókkole antas gorí hoiyé. Mongdur uttore London Gerekkalir ekzon Ruáingga hókumotor ziín sekké ókkol asé híinor mazé ziín ham gorá foré híinor kuzulli ókkol loi ziínor zoriya Ruáingga ókkol ehón nizor mootor gañra, nizor rata kurafar héndilla hálot ókkol iín goríbolla buliyaré uggúa héfarar Muhámmad Ayub, bafor nam Muhámmad Cáfi, íbaye kuzulli iín loi baade héndilla gorér. Ruáingga ókkol ehón hoódde hókumot loi mili zuli táke dé hodún Ruáingga ókkol asé, ziín hítara rata gorá fade ham iín hítara gorí nofaré, mogor Ruáingga ókkole gorí donor zoriya hítara gorí fare, ziyánolla aró ekkán rasta, nizor koumoré zulum goríbolla nize banai dedde héndilla hálot gorí der buliyaré farar maincé zanaiyé. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.